Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, terima kasih atas waktunya untuk kami kelompok 2 mempresentasikan PPT yang berjudulkan proses manufaktur plastik injeksi. Yang dimana PPT ini membahas dua defect pada proses injeksi, yaitu yang pertama ada defect short shoot dan defect flash. Dan boleh di next. Di sini ada kelompok 2 yang beranggotakan saya sendiri Haidar Zaki dengan NIM 022 022 0075. Dan Selanjutnya itu ada saya Mutawallia Syaroki dengan NIM 022 022 0020. Selanjutnya ada saya Alif Faranabian dengan NIM 02 2022 004. next. Di sini ada pendahuluan yang bisa dijelaskan oleh saudara Mutawallia Syaroki, dipersilakan. Oke, terima kasih Saudara Fendro Jeki. Saya akan menjelaskan pendahuluan. Injection molding adalah proses pembentukan plastik dengan cara melelehkan material plastik yang kemudian diinjeksikan ke dalam sebuah cetakan atau mold. Dengan teknik injection molding, plastik dapat dibentuk sesuai dengan desain produk yang diinginkan. Plastik merupakan polimer yang banyak dimanfaatkan pada kehidupan sekarang ini, karena memiliki kelebihan seperti sifatnya yang ringan, mudah dibentuk, dapat didaur ulang, dan tahan korosi. Berbeda dengan material logam, walaupun dapat dibentuk dan didaur ulang, sifatnya cenderung berat dan tidak tahan korosi. Produk berbahan plastik sangat mudah ditemui dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya yaitu printer, keyboard, casing handphone, packing makanan dan minum, pesawat telepon, dashboard, mobil, bodi motor, helm, peralatan rumah tangga, dan lain-lain. Oke, di next. Sini kita akan membahas dua defect. Yang pertama itu ada defect short shot, kondisi di mana kapasitas lelehan plastik tidak mampu memenuhi kapasitas cetakan, atau lelehan plastik pada saat diinjeksikan mengeras sebelum memenuhi cetakan. Dan yang kedua yaitu ada defect flash, kondisi di mana terdapat material plastik yang lebih ikut membeku di pinggir-pinggir produk. Jadi di mana material ini berlebih. Oke, di next. Di sini kita akan membahas 3 rumusan masalah. Yang pertama yaitu faktor-faktor apa saja yang dapat mempengaruhi terjadinya short shot dan flash. Yang kedua, apakah ada parameter tertentu yang menjadi indikator utama terjadi short shot dan flash? Bagaimana flash dan short shot dapat mempengaruhi penampilan dan fungsi produk plastik? Oke, di next. Ini akan dijelaskan oleh Saudara Farhan. Ya baik, terima kasih. Selanjutnya yaitu faktor terjadinya short shoot. Short shoot di mana suatu kondisi lelehan material plastik akan diinjeksikan ke dalam cavity tidak mencapai kapasitas yang ideal atau tidak sesuai settingan mesin, sehingga plastik yang diinjeksikan ke dalam cavity mengeras terlebih dahulu sebelum memenuhi cavity. Cacat short shoot terjadi karena beberapa faktor, diantaranya karena desain cetakan, misal desain gate, desain venting, runner, dan lain-lainnya. Selanjutnya itu kurangnya feeding, bisa ada antara tekanan injeksi, volume injeksi, dan lain-lain. Selanjutnya yaitu dari karakteristik material, seperti viskositas, fluiditas, atau material terlalu cepat membeku. Solusi, cara mencegah defect short shoot sebagai berikut, yaitu yang pertama, bahan yang digunakan untuk pembuatan cetakan menggunakan mesin khusus mold dan diproses menggunakan mesin CNC milling untuk mendapatkan akurasi dimensi yang presisi. Yang kedua yaitu lakukan penyetingan parameter dan penyesuaian dengan mesin injeksi yang digunakan. Selanjutnya naikkan feeding, yaitu menaikkan tekan injeksi, volume injeksi, dan lain-lainnya. Di sini terdapat contoh jenis defect short shoot pada produk yaitu yang benda A, itu terjadi short shoot yaitu kurangnya material yang tidak terpenuhi. Yaitu produk pada colokan listrik bahan plastik yang akan digunakan yaitu PVC compound. Selanjutnya akan
dibacakan oleh Haidar Zaki. Pada Haidar Zaki, silakan. Berikutnya ada, terima kasih Saudara Farhan. Berikutnya ada faktor terjadi cacat flashing. Flashing adalah jenis minor defect pada material. Artinya material masih bisa dikatakan bagus, tapi harus dilakukan pembersihan atau finishing. Pada produk flashing sendiri berarti terdapat material lebih yang ikut membeku di pinggir-pinggir produk. Cacat flashing terjadi karena beberapa faktor. Berikut ada parameter proses injeksi dapat mempengaruhi timbulnya beberapa cacat pada produk. Pengaruh parameter proses injeksi seperti tekanan injeksi, waktu injeksi, kecepatan injeksi, temperatur injeksi, besar kurangnya feeding, tekanan injeksi, volume injeksi, dan lain-lainnya. Yang kedua ada gaya cekam, tekanan tahan, lama waktu tahan, dan jenis material yang digunakan juga mempengaruhi hasil cacat produk. Dan terakhir ada cetakan atau mold yang berpengaruh terhadap hasil dari proses plastik injeksi ya, atau kondisi mold yang sudah rusak. Boleh di next. Berikut ada beberapa solusi untuk mencegah terjadinya flash. Yang pertama ada clamping force dan injeksi pressure harus seimbang. Yang kedua, suhu material tidak boleh terlalu tinggi dikarenakan material juga mempunyai standar kelelehan. Yang ketiga ada charging stroke tidak berlebih yang mempengaruhi besar kurangnya material masuk. Charging stroke sendiri dapat dilakukan perhitungan pada awal proses setting. Yang terakhir ada maintenance mold berkala, memastikan tidak ada cacat pada mold. Boleh di next. Berikut ada jenis defect pada produk cover pot. Di sini ada beberapa variabel atau table yang menunjukkan variabel bebas. Yang pertama, inject pressure atau bar. Ada 3 kali percobaan pada produk ini. Yang pertama ada 45 bar, 55 bar, dan 65 bar. Yang kedua ada clamping force, ada 125 ton, 135 ton, 145 ton, yang dimana dari ketiga percobaan ini didapatkan final produk di inject pressure 45 bar dan 145 ton clamping force. Yang kedua ada variabel terkait, yang dicari adalah cacat flashing. Yang terakhir ada variabel terkontrol, yang dimana yang di dalamnya ada jenis material, cooling time, inject speed, inject time, holding time. Jenis cacat yang terdapat pada produk cover pot adalah flashing, yang berarti terdapat material berlebih ditunjukkan pada gambar. Adanya pengaruh inject pressure dan clamping force terhadap cacat flashing yang dihasilkan. Dimana tadi sudah dilakukan 3 kali percobaan dan ditemui settingan inject pressure dan clamping force yang tepat. Boleh di next. Ya, berikut ada beberapa referensi jurnal yang kita ambil di dalam PPT ini. Untuk referensi total 10 jurnal. Dan selanjutnya di next. Kami bertiga mohon maaf atas kurang lebihnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.